Ay, sí, maravilloso. Yo en este momento estoy viendo tantas manos tomadas, tantas manos unidas en un círculo mágico con un fuego en el medio que realmente doy gracias a la vida, gracias a Dios y gracias a toda la energía que fluye cada 23 de junio acá en el Trébol. Cuando decimos viva San Juan, estamos diciendo viva la vida. Lo bueno es que año a año sigue mucha gente que se suma y hoy comenzaron desde temprano. Muchísima gente, muchos niños que son los transmisores de estos patrimonios culturales, con una ronda como nunca la vi este año, una ronda que no se cortó en ningún momento, las manos unidas como un pedido comunitario de bienestar social.